Finalisando, mi kier bay na di tres punto y esey ta sosten di likides pa Aruba pa 2021. Mas en especifico, mi kier enfoca riba sosten di likides pa october, november, december, tres ultimo lunanan di aña. Pakico esaki? Pasobra cu manera cu ta conoce con e proceso ta bay, Aruba ta entrega na Hulanda cuanto placa nos tin mester pa sosten di likides, anto CFT ta revisa e peticion, CFT ta duna un conseho na gobierno Hulandes y gobierno Hulandes ta aproba of e no ta aproba a base di e conseho di CFT. Desde cu nos a cuminsa sosten di likides aña pasa, cada biaha tin un cu otro cos cu nos mester a dialoga mas riba dje, pero nunca, por cierto, nos a haya nos den un situacion caminda cu CFT ta duna completamente conseho negativo pa Aruba por haya sosten di likides. Esey a pasa e biaha aki. CFT a duna conseho negativo pa algun motibo cu nos no ta di acuerdo cu ne, pero nos ta dialogando y nos ta papiando riba nan. Riba esey, gobierno Hulandes a tuma, kier a tuma decision pa nenga nos e sosten di likides, tambe riba argumentonan cu no di acuerdo riba cu nan, mi tambe un djis riba nan si, pero cu nos no ta di acuerdo y nos ta papiando cu nan over di dje. Y p'esey prome cu e reunion di Conseho di Minister di Reino di diabierna ultimo, cu esaki ta riba agenda, mi a bay den dialogo cu secretario di Estado Knops y diabierna tambe cu Premier Rutte na New York. Y por cierto, mi kier cu e dialogo aki locual cu a yuda, cu nan no a nenga nos e sosten di likides pa duna nos mas tempo. M'a splica nan, cu ta awor aki nan nos gobierno a un siman cu nos huramenta. Prome cu esey, desde 30 di maart cu gobierno a cay, te cu siman pasa diadomingo, nos tin un gobierno demisionario. Y un gobierno demisionario no por tuma tur decision cu un gobierno legitimo completamente manera awor. Cu awor nos tin un siman cu nos tin e legitimidad pa tuma decision y awor aki nan m'a pidi nan duna mi espacio pa nos por presenta e solucion cu nos tin mester pa por bin na remarke pa e sosten di likides. Toch mi kier menciona dos di temanan cu tin nos dividi, cu nos tin un opinion dividi cu Hulanda riba dje, y nos ta papiando di dje. Ta e prome ta loke nos ta yama e Wever-Croes-norm, e ley landsverordening normering topinkomens. Manera cu mi a bisa caba, aki na Aruba, nos a mira cu cierto directornan di compania estatal tabata gana 5, 6, 10 biaha mas hopi cu minister president. E berdad mi ta comprende cu cierto di e companianan nan e materia cu nan ta maneha hopi tecnico, dificil pa haya hende, pero bueno, pa hustifica cu ta gana asina mas hopi cu e persona cu ta carga, of e funcion cu ta carga tur e responsabilidad den e pais. Y no tin di haber cu mi, tin di haber gewoon en general. Nos a dicidi awor cu nos ta bin cu un ley cu ta maxima e salario di un director di un compania estatal na 130% di salario di un minister-president. Esey ta un ley cu nos a traha riba dje caba, nos ta eigenlijk cla pa wordo trata. Pero awor Hulanda a cay aden. Anto awor Hulanda a bisa cu nos lo tin cu bah'e mas, tin cu ahusta mas, tin cu haci algo cu pensioen di minister tambe. Tur esey trahando riba dje. Pero kico a resulta? A resulta cu e prome minister di Aruba, su salario ta hopi mas abou cu e prome minister di Corsou y hopi mas abou ainda cu e prome minister di Sint Maarten. Dus Hulanda a bin impone e regla di 130% riba tur tres isla, sin duna nos espacio pa nos por ahusta. Anto, kico ta pasa awor? Cu e salario cu ta pasa riba e salario di minister president di Aruba, e 130%, e maximo ey, tambe cay hopi mas abou cu na Corsou, y ta cay hopi mas abou cu na Sint Maarten. Consecuentemente, un director di un compania estatal aki na Aruba, cu ta haci mesun trabou cu esun na Corsou of na Sint Maarten, gana hopi menos cu esun na Sint Maarten. Riba su mes, bo bisa biba na Aruba talves hopi mas dushi, pero ja, esey no ta yuda nos, esey por causa brain drain. Y esey nos no kier. So mira caba cu tin specialistanan di hospital na Aruba, ta lagando trabou na Aruba, pa bay traha na Boneiro. Paso einan nan ta gana mas, einan no ta corta den nan salario, y esey ta brain drain, y nos no kier esey. Nos ta prefera tin brain gain. Pero e punto aki a nos un discusion cu Hulanda, y esey ta un di e puntonan cu Hulanda ta haya cu nos mes mester haci'e y nos stop worry cu Corsou cu Sint Maarten, y esey ta un cos cu mi kier papia cu Hulanda ainda riba dje. Pero bottom line ta, nos no tin mucho problema cu e ley aki, pasobra nos mes na Aruba kier e ley aki nan. Nos ta kier pa ta ongeveer afgestemd regionalmente cu Corsou, alinea regionalmente cu Corsou y Sint Maarten, pero si esey no logra, nos ta sigui cu ne pa cu Aruba. E di dos punto ku tin nos dividí si ta un punto hopi mas serio i esei tin di aber ku e kòrtamentu den e gastunan di salud, di kuido di salud, e kòrtamentu den e gastunan di AZV. Manera ta konosí, aña pasá diripiente, out of nowhere, Hulanda a bin ku eksigensia ku nos tin ku kòrta sinku mion den AZV. Esaki tabata ta pa e likiditeitssteun di djesinku di mei ku nos lo tin mester. Nos a bai di akuerdo ku sinku mion. Diripiente nan a kambi'é i nan a kambi'é den sinku mion pa tur luna. I esei ta algu ku desde promé instansia nos a protestá i te awe nos ta protestando ketu bai, pasobra esei no tabata e intenshon i e ta bira hopi difísil. Asina mes, e aña aki ku tur e rekortenan ku a wòrdu hasí den kuido di salud, nos ta logra kòrta kuarenta mion florin e aña aki. Aña pasá nos a kòrta 35 mion florin, e aña aki 40 mion florin. Pero komo ku CFT a bisa no, pero 40 no ta 60, bo no ta haña plaka. Anto esei mi no ta di akuerdo kuné. Mi ta haña ta un aktitut, un posishon ku ta intransigente i un posishon ku no ta duna mester realse ni rèspèt na e seriedat di e situashon ku nos ta den. Pues awor aki nan nos a palabrá, mi a palabrá ku Hulanda duna mi un espasio mirando ku ta awor aki nan nos tin e mandato kompleto atrobe pa den e dianan aki nos ta sigui dialogá pa nos por sali afó. I nos lo sali afó. Pasobra e sosten di likides pa Aruba ta hopi importante, espesialmente pa loke ta e loonsubsidie, e supsidio di salario ku nos ta duna na basta trahadó ainda i pa e paketenan, e e proyekto di pakete di kuminda. P'esei e sosten di likides aki ta hopi importante. Pues nos lo sigui na mesa, nos lo sigui negoshá firme, pero ku e miras pa nos por yega na un solushon pronto pa asina Aruba por haya e sosten di likides ku ta asina nesesario. Manera mi a bisa pues, djabièrnè último riba agenda lo a bin e pa nenga Aruba e sosten di likides, pero dor ku nos a habri e porta di negosiashon, nos ta na mesa ku otro. Mi reunion ku Minister President Rutte na New York tambe ta parti di esaki. Mi diálogonan ku Sekretario di Estado Knops tambe ta parti di esaki. I nos a palabrá ku den e siman aki nos ta kontinuá. Nos ta hasiendo nos kálkulonan, nos kalkulashonnan, pa asina manera ku nan duna indikashon nos ta sigui na mesa i negoshá esaki pa asina nos por logra tòg haya e sosten di likides ku nos tin mester. Souiso e ta bira hopi ménos ku nos a pidi den promé instante pasobra kosnan ta bayendo mihó na Aruba, nos entradanan ta bayendo mihó ku nos a premirá. No bon ku nos ta na 100%, leu di ta na 100%, pero sí poko mihó ku ora nos a hasi e petishon. I mi tin tur konfiansa ku nos lo sali afó di esaki.